Pamiarsa, pariwisata dados pahan utama pikolihan Bali sane sampun sapatutnyane karaksa indik katreptiannyane. Punika mawinan ring sajeroning nyanggra pemilu warsane mangkin, krama kaaptiang sareng-sareng ngemit kahanan trepti salami paletan pemilu mamargi. Panglima Komando Daerah Militer 9 Udayana, Mayor Jenderal TNI Harpendi ngaptiang majeng kramane, mangdane nambakin saling tungkas ring tengahing krama salami pamargi pemilu warsa 2024. Harpendi ngaptiang taler krama mangdane ngawigunayang hak pilih ipun santukan sampun kasayubin olih undang-undang ring sajeroning milih calon pemimpin. Karena ingat, kita di Bali ini merupakan barometer. Jadi orang kalau dari luar melihatnya Bali. Walaupun kita secara umum mengatakan Jakarta barometernya, tapi Bali juga barometer. Kejadian di Bali sekarang saat itu juga akan tersebar ke seluruh antero dunia. Karena orang datang ke Bali dari mana saja dan orang akan selalu memperhatikan Bali. Nah, oleh sebab itu kami himbau kepada rekan-rekan wartawan semuanya supaya memberikan berita-berita yang menyejukkan kepada masyarakat, menghimbau masyarakat untuk tertib, jaga keamanan dan kedamaian dalam melaksanakan pemilu yang akan datang. Anutin saking asil rapat kasarengin Pemerintah Provinsi Bali, KPU Bali, Bawaslu, miwah Polda Bali, panyarengan pemilih ring pemilu warsa 2024 ring Bali kantos 83%, ancengnyane 0% tuntutan sane kalanturang ka Mahkamah Konstitusi. Pangdam mastikayang ring pamargi pangawas pemilu, turmaning pangamanan pemilu warsane mangkin ring Bali sampun sayaga pisan. Punika mawinan panyarengan kramane ring pamargi pemilu dahat kabuatang, mangda pemilu sida mamargi antar tur trepti. Saputra, Bali TV.